Haina helam sogonro zot tonai ta hokte bo sono tin norong bage hain hai kaisa kadal job notification tui faizak norok tawi screen no win tong friend song obong ke central government job notification o jaga bara hagotni jot tahasin logore apply claim mannai bridge la jodan bangani vacancy faisa bojak te o jaga apply khanjang nong qualification basang nai salary basang mannai bufun chimi apply khanya basang last date no jot to bidin bisute kaisa nangkuman details no share nyai sai mannai go friends sanglali nei o je notification khribe make SSC CGL ni notification ongari faijak obo official notification o jaga sangtabo bo jinisime apply khanya obo sangnali nai norok nugui tongo o jaga apply claim nai 21 tarik May ni simi o jaga start khai jaka tai norok last date kha apply khanya bagai obongka 22 tarik June 2026 tai time rjaka obon bisingono je apply khanya mosonai rok obusin ro apply khlaina rok mannai hain rok tongo obon tik tolo obonke online payment rok bonro ma khlainai o jaga sab online payment khanya nang application fee sab marnai abang no phunogane friend song norok nai tong rewan bagni video no punya sim paithak jara tai o jaga norok nugi tong firo hain hai obon tik tolo jori norok form fill up khai puro norok kun kiso bolok khangka borok norok tik lai mannai obo hangka norok date nugi tongo 29 tarik 6 2026 o date ni siming norok jaka 1 tarik 7 2026 jortai ka friend song obusin norok jefro application submit khaina ya phun norok teosia hain hai jotno kaisa norok details taine final submit khlaini jate boling ya tai ka friends norok nugi tong firo on tik tola hain norok norok kaisa exam na harjangnai obongke tier 1 puljana hajangnai awan pura tier 2 norok nai exam na hajangnai obongke computer based test norok nai exam na harnai friend song norok ni tier 1 exam ke August theke September obon bisingo ngi mano tai tier 2 exam norok ni na harjangnai ke December ni bisingo abai hene prok or sagwa tentative date bo norok no ririkha ka friends hain hai jori norok ke bo kono kisi borok ni help na khangke borok ne ora help center ni namar burjak norok nugi tongo o jaga o norok call khaibo borok no sangi mannai application form rok no teinai baki fill up khainai au hairo kono kisi norok ni difficult lok tong hangkai aborok no sangi mannai ka friends sangtaw na common details song no teb kam ke share nyai sai malaine norok nugi tongo jaga norok ni total o jaga vacancy bo paisa bakya bo post ni bo vacancy paisa bakya ora jotton kaisa borok jak norok nugi tongo norok ni post ni bumung yang site o jaga norok nugi tongo salary hingke ora pay level 8 manai norok 47600 sim chengai 1,51,100 jortin rok salary mannai o joto jeta post tongmani o post ni bagan different song tai norok ora apply khaina kan norok ni umor 18 থেকে 30 বছর ni bisingo na nangnai ni bo jago yang yagra digini last site norok nugi tongo ka friends norok kaisa nanya jo jago norok ni qualification on jari norok ora apply khlai mannai o jago norok no phunogana qualification bo post ni basak oro sanka qualification tai o jaga tai tam nang o jaga oro bo sang sai malainai emne ke o jaga graduate jang kan apply khlai mannai tai abon bade bo tebo oro nangkumani borok roja abo ang nongno phunongnai norok nai tong abon bangni paithak jora video no oro norok nugi tong firo hain hai moke pay level 7 ni bagai oro post norok nugi tongo assistant section officer borok bagai tongo jago norok nugi tongo jaga kwama oro post ni bong tai norok ni salary tai o jaga norok ni umor buste ke busek o jaga jotno borok rijak norok kaisa nai mannai friend song o notification download khlainai o video description samong sari wana om tithangin norok bisnaji angor kaisa norok nai sanangke video belak logi thanai awan baginai o jaga je namon simno sang kaisa nangkumani no details no simno important no saimalaison go friends sangteb nangkuman saimalai norok ni total vacancy pasa paisa boja kanor tawor nugi tongo vacancy total paisa boja 12256 ta o jaga norok ni total vacancy brisla jotan bagino 12 hakotni jota hasen logore apply khlai mannai jotan bagino o jaga sujok tongo friends song norok bo apply khlai narok di je o job ni bo interest tongnai rok ke friends or sangsai malai norok ni exam ni o jaga syllabus rok teinai oro sangtaba abron nalai tai age rok bus theke bus gor kha tai age lesson tai bo sangtaba nalai 5 number norok nugi tongo norok ni age no khlai khlai borok 1 tarik 8 2026 o date no teinai tai norok no jaga age norok nugi tongo jaga age limit tai yang saithong ka norok ni asaimani son osothe gosong bisingong nangnai ni oro joton ri jak norok kaisa joton naithani friends obo norok ni nangkumani bebangno o jaga borok ri jak tai oro text tong phiro oro ke 18 থেকে 32 বছর bisingong norok ni umor nangnai ni bor saga o bo post ni bogin norok obisin nai apply khlai ji
Friends o jaga jara ST AC category rong borok kero as per government rule अनुसार 5 year bo AC legislation rijak norok nugui tongo tai OBC rok no 3 year khlainai aba hikna jotoni bagani oro alada alada babe AC legislation rok bo rijak friends sang nalini o jaga tabuk nangkumani tebo important bake apply khlainai oborong teibo tai exam ni syllabus rong teibo sang tabuk saimalaina kaisa kaisa tebo nangkumani details rong teinai sang taw nalini essential qualification oro norok apply khanjak bosan nangnai norok nugui tongo jago bachelor degree khana apply khlaimana je graduate ungjak je kono stream teinai BA BCom BSc jotton apply khlaimna friend song norok nugui tongo jago sudo bachelor degree ungjak rokno simino jago sajak norok nugui tongo tai oro hain hain nakuman teksi tongang nong phunogana among kai norok gabon tik tor norok nugui tongo 8 number 8.2 junior statistical officer ni bagai karo bachelor degree tanro nangnai jabon logi 12 standard norok mathematics so 60% marks tainai norok pass ungjak nangnai aba hini progress saka norok nugui tongo tai oro norok nugui tong frawon tik tor na hai bachelor degree in any subject with statistics as one of the subject at least degree level norok thong nangnai aba hini borok oro norok no saka norok kaisa kaisa jotno details ong nugui tongo friends awan pore jetai all je other post tongmani aborogo hongke norok sudo bachelor degree khlaijang keno apply khlaimanai sudo aje tabong nongno pila phongmani a jaga simin norok no mathematics rogo sanka 12 standard ni 60% toinai norok pass khajang nangnai aba hai rok nainai gondorok nukhana kha khlai jotna aborong teibo karo norok bhake apply khanya hingke oro norok nugui tongo apply norok khlaimanai apply norok khlaimanai online bising tei tai norok exam center rok borong nai aborok wangnong no tabuk je nakumani no phunong nai friend songor sang kaisa kaisa nain thaka norok nanyani seradang nai belaki wi log nai on baganai tai 10 number norok nugui tongo jaga norok application fee nangnai 100 taka tai women candidate tai o jaga belonging to scheduled caste SC ST obhai borok ke oro ek tek phono application fee nangya free no o jaga apply khlaimanai aba hene boro o jaga rijak tai jara o jaga norok noi tong pira hain hai dok ni o jaga online pay khlaijang nai de dok joton rijak oro jotno kabon tik tor norok noi tong o jaga bim UPN bising tiro pay khaimanai abo jara onrong bangai sangto nangya gesang o jaga taw saimalai phnai norok ni o jaga norok noi tong o jaga window norok ni application correction khlainyan bagai bede rijak abo tang nong philap saka kaham ke norok nai obosai form submit khanya porda se checking khanya di kaham ke abrang nong bar bar maso tai o jaga norok nuting firam bar number makai nong ni center of examination atanya bro ro kaham giri kha yang norok nui tongo nong ni exam center tai center ni code dok joton rojak tai o jaga bobo state ni borok norok nugui tongo o jaga jotono kaisa kaisa rojak sangtau nalini o jaga sini Tiburan baganya exam center borong nai borong tainai norok nugui tongo sin Tiburan baganya o jaga sini angke Agartala wa norok ni exam center na o jaga norok ni exam center ngai friend song norok clear na nokha friends yang sangteu nalen nangkuman norok ni exam syllabus na tainai tabuk norok nugui tongo 13 number norok ni pulya exam tongnai tier 1 awan pore tier 2 norok ni exam na hajangnai go jaga bo subject ni norok ni besok jarte or mark arjangnai abo sangtam nalinai norok nugui tongo hor norok tam nugui tongo tier 1 ni bagani or examination syllabus norok nugui tongo general intelligence and reasoning ni norok no 25 questions sungnai kaisa question ni mark 2 klainir jaga friend song hor norok ni 50 mark ni norok no or exam na jangnai tai norok ni exam time kete 1 ghonta tai norok no sectional timer borojak tabu nang jodi general intelligence ni exam na thangang kai 15 minute no time mannai awan se bishi manglak norok nugui tongor kaisa kaisa jotno alada alada babe reja oboni 15 minute oboni 15 minute tai oboni 15 minute dini 15 minute aba kendrong na alada alada babe norok no time rijak norok obisi kaham ke oro saimnak na khaklayo ge friends sango jaga han hai saimalai phene obon tik tulan norok no jaga kaisa negative mark ngorti obrogor saka jori norok rong answer rok laki norok ni 0.50 khai norok ni mark o jaga o kat nangnai tai norok oro exam rimannai ojiti type norok ni multiple choice question sungjangnai tai hindi english je kaisa bai norok exam bo rimannai ke khaklai norok clear kana nai tai abon login norok nugi tung firawon tik talono tier 2 ni bagin norok examination syllabus jak norok nugi tongo jago or norok kisa kam kana different song or paper 1
tai season 1 or 2 ghonta 15 minute norok time mannai bahai ke pura alada babe norok rijak norok kaisa kaisa morong bo kaham ke nanya si friends song norok ni syllabus tai o jaga jotono nangkomani timing rok norok ni basa nai o jaga jotono rojak obrong norok kisa kaham ke nanya o notification download khlanya nanya fidi ga friends yang to tai najane kri khenani khaklayo or tai nangkomani bro order section 3 section 4 norok nugui tongo borok norok joni nangai tongkai norok porinai mannai bebong nangkomani no friend song haipno or jaga sang kaisa kaisa ka nanya thanga ke belaki video longai on baganai ora norok nugui tongo general awareness ni ora nong ni question ni bahai ke sangjangnai o jaga bobo ni question sangjangnai norok no jotno rijak norok nugui tongo borok no kaham ke no ga friend song yang to tai krika notification to belai logon norok nugui tongo ro 132 ta page omoni OSSC CGL ni notification belai khana kolok norok nugui tongo ga sungor kaisa kaisa nanyang ka to belai ki video logi mana on bagannai ga tini video sing sinai norok naitong na paitha belai khana hambai o bahaget norok angbai 300 jara kanang tong bagannai tai busang salab norok angbai magen kanang tong dang nong bai teu nang kumani kata kala job notification o channel mising titon bagannai site go nang friends tini video sing sinai norok naitong na paitha belai khana hambai 300 jara tin norok angbai kanang tong bagannai